bishop awubambanga imifino awubambanga izishumi that is imifino from uyizisile awubambanga ubungcwele bakunyaniseke kuphe izishumi abafana sibangcono bona into yoba bangu 5 out of 10 wena ngaphi umkholwa ungu 0 out of 10 awunabulungisa awunanceba kaloku bona bayenzile inceba usimifuno batyeshela ubulungisa ngapha wena utyeshele ubulungisa mkholwa ngapha waphinda watyeshela ngapha inceba 0 out of 10 nokwathembeka awuthembekanga mzalwane ithetha into yoba wena ungu-0 out of 10 ngapha umfarisi yena ungu-5 out of 10 ithetha uba ke ngoku uba ngaba bekusithiwa mhlawumbi hayi nditsho nje zandiye ezulwini uba bekuthiwa mhlawumbi aba bantu ba-escort abantu ababheke ezulwini bafika bathathe ababenzileyo babafake ngaphakathi phaa kuhlatyelelwa khona uHosana kaloku kuthiwa pha emazulwini kuhlatyelelwa uHosana emazulwini kuhlatshelelwa uHosana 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 uba kaloku kuthiwa ndingaba abantu ke andiyazi bebezawufika bathathe abafarisi hayi abazungena phaa kuHosana zikhanya bazawuhlala apha ecakomnyango bamamela uHosana babe noxanduva inxaxheba yokugida iyayivana nditshoyo ngoba bayamvozana ize aba bakulo Yesu befana bangaphakathi okanye ecakomnyango bangasondeli ngoba bona bangu-0 out of 10 bohlulwe kukulunga intembeko into yonke nokunyaniseka bohluleka phofu bakhabelele aphakama amazulu ephakamela impilo yami amashakhametha ilalaphethi ikhanda iphayi shayimetha ndibona amanzi angathi bayabakhukhulisa namanzi amdaka bangathi bayemka mna ngathi ndiyasala metha beta shayi ilayitha mayi khayitha beta kanjani uye wathini tata umatyeni uThixo ngawe lo ungathembekanga ungena nyani ungena ntoni uye wathini uThixo ngokubona abawelayo ze wena ushiyeke kanjani ngoba ungokuqala befana wena uwele ngamanzi amdaka ewe kodwa uyaprofetha uye wathini uThixo niba bajonga nabantu baniprofethela kakhulu befuna ubampa isibranchini jonga ihambo yakhe ujonga ukwenza kwakhe uprofetha athi yithini niqhaza uphasile ngamamunxele nani mamela zoprofetha nityise nibe manzi hayi mamaski uthi Amos chapter 3 verse number 3 uthi how can the two work together without they first agree bahamba kanjani ababini bengevani yekati ubishop hayandikhonga phesheya kodwa uThixo uhambe kanjani eprofethisa ethetha nondamase bengevani singaqhathwa ngotsotsi ecaweni hayi singaprofethela ngotsotsi ecaweni soze ke mna soze bandiphathe ke mnotsotsi soze bandiphathe mnotsotsi atsotsi ke bandiphathe mna mama ndikuloko mna uzothi kumka usithi uxolo ndikubuza uba olantoni yithi ke abantu aloku ndinyathela ndikubuza uba undinyathelelani uthi wena yintoba besigida ndingakubonanga ntshontsha uxolo nje kuxolela mntwana kaThixo icace ndiba befana uba nyhani ndinyathele ngoba besigida nyhani ke awunavele mnifuna ndixelela uba uxolo olantoni yile nto ndizokhokhela ingcwelerha nje kanti ufuna kuthiwa njengoba mhlawumbi ndibonakala ndingelokholwa mna nikholwa kakhulu nizokhokhela ingcwelerha ngoba awukayixoxi le ngxaki iphakathi kwaqulu nomgojwa kanti baba ngesinqamu secuba njengoba bona besilwa phecaweni wena uyafika uthi hayi bazalwane bami ngivile tata umgojwa uba utata uqulu lo niyamoshana xolela nani bazike bathi sixolele yeka xa yaphuma
ungabheka ngasezitoilet same thing izakwenzeka leyo babavimba isinqamu uyoyithini engcwele oyikhokheleyo mbuzo uqulu ucela uxolo kumgotshwa kantoni andinodlala kwaotsotsi necaweni bazalwane futhi ke ndicela uvele ndixolelwe mna tata ubishop yona loo nto ke phofu ke nina mamjeyi nimane nindishiye ekitshini hayi ngcono ndishiwe ekitshini mna kuthi hayi mama myeka makibo umama yo ungamthatha umse kumama nangoko mna andinalo nale ntlahla mna abantu abazohlambulula kumna hayi andinayo loo ntlahla mna andinayo tu ngoba incasa nje hayi mna ndifuna namakhathula uthi mama ndizocela uxolo kuwe ngoba namhla ndizocela uxolo kwamakhathula ndizakukhacisela into yoba mama kule ndawo ndiyiqonda into yoba sibe kubhidana ingxaki wena yinto yoba ndikuqhelanga uchophisa le nto ikugilileyo ibile ndlela ebendihamba ngayo ngoba iichopsi ndingaziqhelanga ibe ndihamba ndivotshoza ndakugila mama uxolo makhathula atsho abe nentliziyo emhlophe la mzalwana ngakum otsotsi ke ngokuhlulwa sisishumi semifino kuthiwe ke ngokemva koko mabathi nature beta calamata sayibona le nyoka ibhijela mata ibhijela indlu beta khaitha mate uzosoyikisa khapha ecaweni ngoba kusokoyika ngoba xa ndiphuma apha ndiyazi noba le nyoka intloko yayo ibhekise emnyango noba indawoni na faya moya ndini uthini uthixo ngezishumi ezi ungazikhuphiyo uthini njengoba usohlulwa kukuthembeka uthini njengoba ungenanyani uthini njengoba ungenani uye wathini uthixo ngezishumi siyayivinyoka libhijela indlu kodwa uye wathini uthixo ngoba kwale nyoka izodla wena izaqala ngomoni bahamba kanjani hayi mama umongameli kwakuba engeke siprofethe ke thina ke basemamfrethe esikhonza naye hayi tata ungabaprofetha ontanga bakho netshomi zakho kodwa unganiprofetheli mna ungahambi kakuhle ungalinge nje mna undiphathe mna vele undiyeke mna xa kufuneka kuprofethiwe uzoprofethwa apha kum xa kufuneka kuprofetha unoba tata ubhishophu ndingaprofethelwa ngumama undamase eyile nto ayiyo exabene nothixo ngoba ndimphethela ivesi naye ndifuna ezephetheke mna ndiziphathe zibe ninzi ngeni ivesi uba andinociko la vesi ndiphathe ibenye ngexesha ithi bahamba kanjani ababini bengevani ube hambe njani nothixo bencokola ngenyoka ebhijela indlu engathembakalanga engevani nothixo ndifuna ke nenze ngodla ivesi naye ethi ndiye ndahamba ngohlobo andidlali kotsotsi mna bangayiprofetha nje lemfumfungu bayiprofethe lemfumfungu bayiprofethe kodwa ndithi xa izitishini zenu mjonge ezikhanya lo mzalwane uyimbalasane yoprofetha ukhangele nobungcwele obu tatam ukhona mfundisi ukhangele ubungcwele obu akanathi lo mzalwane sihambe lala ahambe profethela uye wathini uthixo ngokulala oku hayi ke mna ndizibiza ezo zinto mandizoma apha ndingumfundisi into endiyo ndizoma apha ndingumfundisi into endiyo inceba imifino qha hayi ndiyashiywa ngoba ndivele ndiqale ngokubuza umbuzo wakutata nomamjeyi ndibahlaba umbuzo kusogqiba epha uba ndiphendula umbuzo kuthe mamjeyi masimshiye umama mabahambe ngoba mna andinawudlala utsotsi ngeke ndibadlale utsotsi ecaweni masihambe sesizogqiba isishumi semveliso Deuteronomy 14 verse 28 ishumi semveliso Jongonehemiya apho kwemamadlavu Nehemiya 10 35 to 37 njalo ekupheleni konyaka wesithathu thathani isishumi semveliso yenu nisigcine kwezo ndawo nihlala kuzo esi yoba sisabelo sabaLevi njengoko bengenamhlaba bona ya bendifuna nje ke isishumi semveliso ukwenzela into yoba
yonke into ethe sayivelisa sihamba siyothini bazalwane siyonikela ngayo. Ndicela ke into yoba isishumi samazibulo singasifundi sesasikunehemiya besike samfunda uchapter 10 iziqhamo zokuqala amazibulo asizosifunda ke zona nguNehemiya chapter 10 uverse 35 to verse number 37. Ngoku ngondifuna ke ngoku utata uMangameli andiphindele phaa kuNumeri chapter 18 uverse 25 no 26. Esinye sesishumi esisikhuphayo sisishumi sesishumi, isishumi sesishumi. Ulikhoyo wayabe uMoses ukuba athi kubaLevi, xa nisamkela isishumi enisinikwa ngamaSirayeli esinikelwa ngamaSirayeli ulikhoyo njengesabelo senu, kwalapho kuso khuphani isishumi enisinikela ulikhoyo. Kwakwesishumi ke ngoku elinye uhlobo lwezishumi sisishumi sesishumi. Xa ke ngoku abaLevi benikelwe amaSirayeli ezishumi wazithatha uThixo wazinika abaLevi. AbaLevi xa bezamkela kufuneka bakhuphe isishumi kwakwezishumi. Ithethe into yoba yirobhani into yoba kuthiwe umfundisi akameleze akhuphe izishumi. Ke ndive kwamanye amabandla kuthiwe imali onoyikhupha kule pokotho uphinde uyikhuphe kule pokotho uphinde uyifake kule pokotho ngoba zogqabhuka iipokotho zikabani na iipokotho zakho. Hayi ayinento kwenza nepokotho le nto. Xa ufumana isishumi noba usifumene sikule pokotho uyakhupha isishumi size kule pokotho. Isishumi sesishumi. Hallelujah. Nehemiah 10 verse 38. Nehemiah chapter 10 verse 38. Umbingeleli womlibo ka-Aroni obapheleka abaLevi xa besamkela isishumi. Yabona abaLevi bokhupha isishumi sezozishumi. Nazo ke ayiphinde uThixo le nto bazokhupha isishumi sentoni sesishumi. Akekho umfundisi lo uvela apha efuneka isishumi asithini angasikhuphi. Hallelujah. Sise endlini kaThixo wenu sifakwe engxoweni ovimba. Nangoku sokhutsha isishumi siso kuThixo ngamaSirayeli asithatha uThixo asinike ntoni umLevi agqiba umLevi akhuphe isishumi sihambe sibheke engxoweni yaseUnity Revival Center. Ngoku hallelujah. Ukhona ke ngokumbuzo othi ukuba ngaba isishumi esi ndiye ndasisebenzisa kumele ndenze kanjani ke ngoku xa sendisibuyisa. Masiye kwincwadi ke ngoku yeDeuteronomy chapter 27 siye phaa ku-30 to 31. Leviticus 27 30 to 31. Siphendula umbuzo othi nasi ke ngesishumi mama uBishop ndiye ndasisebenzisa kumele zendithini. Leviticus 27 verse 30 to 31 years. Yes. Akukho umuntu ofuna ukukhulula inxenye yesishumi sakhe kufuneka ahlawule ixabiso elivinyiweyo abuye ongezelele nangomdliwo. Lo mdliwo woba sisinye esihlanweni. Lo mdliwo woba sisinye esihlanweni. Wena njengoba mzalwana ngicela ke ngijongwe kum. Ninjongile. Wena mzalwana udle isishumi se300 rand. Udle ntoni wena? Isishumi se300 rand. Ize ke ngoku esishumi sibe sisishumi esamkelekileyo kuThixo. Wena uzawubhatala isinye esihlanweni sale mali obuyidlile. Nansi ke ngoku i300 rand mzalwana. 300 rand. Wena ke le language yokuthi i-understandwa ngaba. Nanku u300 rand siyambona abazalwane bam. Nanku u300 rand. Wena ke ngokubhatala isinye esihlanweni, which means 1/5. U1/5 of u300. Bangapho 5 ku30 by 6. Bangaphi of 5 ku0 by 0. Therefore wena ufanele ke ngokubhatala lo 300 rand umbeke i60 rand itsho ibe 360 imali oyibhatala
ubhatalela isishumi okusidlile. Ndiyaphinda ndithi wena mntu udle i-700,000 yi-700,000 times 1/5 ngo-5 ozobabuzela phaya ku-700,000 bazawuphuma uba yimalini. Yiloo mali lefuneka ukuthi xa ukhupha imali esishumi ubeke apho 700,000 ube somdibanisa nalo 150 uyizisiphelele endlini kaThixo. Kaloku iba yi-700 pension yakho, it's 700 times 150 uzosho kuphume ilula ke xa ibala o5 bangaphi ku70 utsho bafumane bangaphi ku0 bangaphi ku0 iyaphuma izophuma. Simani amen. Ukhona class? Amen. Ukhona class? Amen. Ithemba njengoba unqambiza kwanto njengokuthi nanqabizani nqambiza kwanto uphendulekile ke gogo. Hlala phansi gogo. Anditsho njalo tu. Ndithi mna zaphela nebhodi apha eunit. Ndithi mna cela ipeni. Ugogo bazalwana ne utye i5 ake sitye i500 rand. Yes, true. Niyambona ugogo le mali ayityileyo? 500 rand yesishumi. So ke ngokugogo kwinyanga elandelayo uThixo usazifuna izishumi zakhe. And andifuna ukuthetha kaBishop yesishumi senyanga elandelayo. Sithetha ngesasithileyo. Ithetha into yoba xa ebuyisa esasithileyo ugogo uzodibanisa nesi bengekasithi. Imake gogo. Into eyenzekayo ne uthi apha wena 1/5 uyambona nokuthi times ke ngoku-off kwamenza times uyambona wena gogo uyabuzela bangabo 5 mnye bangabo 5 mnye bangabo 5 ku0 bayi0 bangabo 5 ku0 bayi0 le 500 rand mamam uzoyizisa kule nyanga i-600 rand. Le 600 rand idibane nale 500 ka-April ngoba utyeka March awuyityanga kaloku ka-April. So ke ngoku uzozisa 600 rand ka-March uyidibanise ne-500 rand ka-April ithi beyi-1,100. I-100 rand ngumdliwo, i-500 rand zizishumi zakho ugogo sesikaMatshi nesika-April. I-100 rand ngumdliwo kaMatshi. Agqibe ugogo angayizisi i-1.1 ayizise le mali inemnikelo phezu kwale 1.1 silinda bekumnikelo ukuze ndivule ingcango zezulu bezisizishumi neminikelo. Ithethe ezingcango azinawuvuleki ngekafiki le minikelo. Isishuma sihambi sodwa. Siyaphelela ke gogo uzosi 1.1 ugqibe ube kumnikelo kule 1.1 uyizise endlini kaThixo. Shayela ugogo izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ugogo kaloku akabuzeli naye. Wayeyititshala kaloku gogo. Uyayazi into yoba ilesson izingene funeka ubuze questions so that lowa ulakona senenze bakevanga makacaciselwe ngenxa ye-questions.
Siphike ngosiya. Sesegqibeni. Libongwe kabantu libongwe ingelosi alikho elihle njenga haleluya. Ungakhuphi isishumi kuneziqalekiso. Kunantoni? Asigijime kuMalaki chapter 2 verse number 2. Omnye wendibambela nje uDeuteronomy Madlavu 26 verse 12 to 15. Wena Thesha ndibambela nje u28. Uyoqala kwela cala lika 15 ngenza manje ugqabazela. Masiye ke bona niphathele Malaki chapter 2 verse number 2. Yes tata, verse number 2. Ukukhalinyelwa kwababingeleli unikhoyo onamandla onke uthi ukuba niphulaphuli nizimisele ngeenhliziyo zenu ukulihlonela igama lami. Make tata, ukuba aniphulaphuli nigqibe nizimisele ngeenhliziyo zenu ukuthini tata? Nihlonele igama likaThixo. Kuba ke ndiya kunithumela ishwangusha nentsikelelo yenu ndiyenze ibe lishwangusha. Yabona elishwa onalo alithunyelwanga nguSathana. Ukhona mzalwana? Elishwa unalo lithunyelwe nguThixo. Nentsikelelwana obusowunayo uyayijika ibe lishwangusha. Alekiso. Deuteronomy 26 verse 12 to 15. Deuteronomy 26 verse 12. Njalo kunyaka wesithathu, ongunyaka wezishumi, kupha isishumi sesivuno sakho, usinike abaLevi nabangeneleli, nengegama nabahlolokazi khona ukuze bathi xa bonke. Khona ukuze bathi xa bonke kuzo zonke izixeko batye banele. Wakuba wenjenjalo ke thetha nodikhoyo uThixo wakho uthi ngoku ke ndikhuphile inxaxheba yakho ndiphe abaLevi nabangeneleli nengegama nabahlolokazi ngokomyalelo owandinika wona. Ewe andiphambukanga okanye ndilibale namnye kwimiyalelo yakho ngesishumi. Andikanga nento lebuso xa ndandizilile. Anime xa ndanditheni akho mntu othi njengoba sizilile ngadle ntoni adle izishumi. Noma ungathengiswa amalopisi apha endlini akho mntu uzodla ntoni, akho mntu uzodla imali yezishumi. Awuyidli naxa sowulambile. Hayi mambhishophu ndizohlambuluka ndimamele kuthiwe apha khanisiyeke nganencasa ake nisixelele ngemizimba. Ndizohlambulula into yoba ndithe xa bekungekho imilimili ndaqhaqha isishumi. Ubusiqhaqha xa busigcinele ntoni ngoba izishumi zihlala endlini kaThixo njena. Uthi ke ngokuna ke naxa ndandilambile ithetha into bamzalwana uze intsikelo lakhe ingajikele lishwangusha noba usowulambile noba sowutheni awunakuzidla izishumi ngaphandle uzibizela ntoni isiqalekiso. Andakhupha nento lebuso kowamuzi xa ndandinomlaza futhi andithathanga nento lebuso ndenza idini labangasekhoyo. Ndikuthobele ndikhoyo Thixo wam. Ewe ndenze konke okundiyalele kona mayela nesishumi. Ya uzungaqalekisi uzokwenza konke oyalelwe kona mayela nantoni mayela nesishumi. Ngoku ke khawusondele ezantsi ukwelo khaya lakho likhethekileyo izwe ujonge usapho lwakho amaSirayeli uwathi jize ngamathamsanqa ngokunjalo nalo mhlaba usiphe wona. Ewe yenza ngokwesifungo sakho ngoba wena nazo ke ithetha into yoba xa uthe wenza ngendlela uThixo afuna ngayo uThixo ukuthi ijize ngantoni ngentsikelelo amathamsanqa not ngesiqalekiso. 28 verse 15. Deuteronomy chapter 28 verse 15. Iziqalekiso zokungathobeli. Kambe ke ukuba awulithobelanga ilizwi kaNdikhoyo uThixo wakho, ukuba
endinika yona namhlanje ziyakufumana iziqalekiso. Uqalekiswa khafunda uvesi 20 bazazifundela kabazalwana abazandla ngokuthi kubo mabambe bawuzipila kuDeuteronomy 28 uqale pha kuvesi 15 uziphile wehle futhi ke ukulambile uphunge uhluthe xa uzofunda iziqalekiso ukwenzela uba ungabinasiyezi alibonke igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Verse 20. Undikhoyo uyakuvusela ishwangusha kube sisiphithiphithi senqoleko kuyo yonke into yenzayo suka uhlale sisithwakumbe ude utshabalale ngephanyazo ngenxa yobubo benzile bakumlahla ungamthobeli ububo benzileyo bawukwenza kube sisiphithiphithi bububi ungakhuphi into yomazalwana izishumi ungamthobeli uThixo. Verse number 28. Verse 28. Undikhoyo uyakubetha ngogezo ubumfama nobuthwangathwanga. Nangoku zininzi izithwangathwanga zininzi imfama zininzi baninzi ababhoxayisi abagezayo endlini kabani endlini kaThixo kwanomzalwana usisiphithiphithi tatfukuthwa phaya ebranchini yakho mqwalasela uba uyazikhupha na izishumi ngoba umzalwana wakhupha izishumi indlela sisiphithiphithi ngayo usezindabeni uselulwimini usentweni yonke usexabanisa abazalwana xa kuphefumla ngulo mzalwana ngoba abantu lo mzalwana uphinda phansi kwesiqalekiso. Verse 30. Verse 30. Noba sowulobola intombi ovela mdumbi ayixhaphaze noba ndithanda ke siphosa sisidala sithi ke isixhosa esidala sona ziganele umfazi alalwe ndoda yimbi. Verse 22. Ukhona umuntu esiphetheyo? Nasiko. Ngifuna ukuyivula imini yami. Verse 22. UYehova ukubetha ngesifo sephepha nangecesina nangokukhala nangokuvutha komzimba bendimfuna kala 22 noma ndimsibile uyena bendimfuna nyani ke la 22. UYehova ukubetha ngesifo sephepha nangecesina nangokukhala nangokuvutha komzimba nangakhayele nangembabala nangeqoshomba zikusukela lezo zinto zikude ubhubhe ukuvutha komzimba. Yebazalwane yithani mama. Yebazalwana isiqalekiso uThixo akukhangela ngaso xa ungaliphulaphula ulenze izwi likaYehova uThixo wakho uyokubetha ngokuvutha komzimba. Wakwathi uthatha ufuthwa kwenye igame efundisa engqubusini anqomsa ikhumbula ke ndiyayizikhumbula into xa ndizixelo xa ndihleli ngabanzi ndakwazi umamela uthetha phana ngeziqalekiso ezehlela abantu uthi ke ezinye zezibetho akakubethi uThixo kuba wenze kakubi kodwa uThixo enye into yafika ukuze kuvele amandla akho uThixo. Sevala abazalwane kodwa kuleni case ke umqolo ndifuna ufika kuwo uThixo ngokulotha ufuthwa ubetha lomzalwana ngokuvutha komzimba ngenxa yokungalenzi izwi ithethe into abamzalwana iyohlukana into yoba ulingwe ukuze kuvele amandla kaThixo noba ubethwa nguThixo ngenxa yokwenza kwakho. Namhlanje ngoku hayi idimoni eliphumele abantu abanxiba ilokhwe andazi ngabazikaba abanxibe ibhlukwe abanxiba ilokhwe tata uBishop ibhlukwe akufuneka nizoneke elayinini kufuneka nini izithambo dry uthambo dry thetha into yenza komenko ndizichani kaloku izinto funeka vele masibhuku uyivase la thambo dry ube soyisonga uyifake ewardrobe ungayoneki ngoba xa uyonekile abafazi xa bedlula bafuna lebhlukwe ingxaki bavutha umzimba ndakukubetha ngokuvutha komzimba ukuvutha komzimba mzalwana zikhangele ndiyaluvulingo olumakhulu kodwa kunye ukuvutha komzimba kokuThixo sube ekubetha ngenxa yokungalithobeli izwi likaThixo ave nizohlazeka. Ndiyaphinda yazi ndiye ndibhideke kuba ndisabhideke nangoku
ndinida nyani zikhanya i-retreat. Ndiyayinida nje i-retreat. Ndinemibuzo endingazi noba ifana uba iphendulwe nguThixo mhlawumbi okanye ndiyiresearche, kodwa nje andinidi ukuthi ucala. Ndiyayikhangela le nto into yoba ibandla lethu liyamthatha lithetha amakhathulu u-up and down ipolisa lasesiteyin, lithi lisebufebeni libe lidown ebugqurheni libe li-sideways. Inoba abantu bale cawe le I mean le bangafema xa kutheni kanene, ngoba nobe hambe beyihamba nambe ndihamba izishumi kodwa ndifika kwisiqalekiso esithiwa uzobethwa ngokuvutha kwantoni komzimba woziganela mfazi wumbi alalwe ndoda yimbi. Lo mlalo andishumayela ezo nto mna ndingumfundisi, yayibona nditshoyo zinabantu abazishumayelayo. Kodwa imbuzo wam nje bazalwane uthi ivelaphi le nto yabazalwane ekuthiwa bavutha umzimba bekule cawe le bavelaphi? Ingxaki olu hlobo lwaba bantu labafazi abafeba kungafeba abanamadoda kodwa. As much as banangenandoda nendoda enguYesu, onendoda inudibonaphi nobufebe nendoda? Siyanqanda. Hayi impambano loo nto igama layo, impambano thatha igama loo nto. Ngoba phandle qeqela umthengela izithole khona kuthengiswa amantshontsho phayana nezimoto ezigqithayo amakhathula abanika inamba ithengiswa amantshontsho 35 rand, ongaxa wakhulisile wakhuphe nge-70 rand. Mama yogeyini igama laloo nto. Yimali enjani le mali efunwayo? Lifunwa ngomzimba. Hayi mama yekusa abafazi bale ndawo abale ndawo abangathini abafazi benu ufuna umntwana uthatha umfundlela? Mabangasi abafazi benu tata uBheusi. Mabazikhangela into yoba uvutha lo mzimba xa kutheni, ngoba umzimba sisiqalekiso esehlela umntu ongenzi kakuhle avele izohlazeka. And ndithe uba fika apho ndihluleka khona. Uyazi mama Mdende, isibetho elakhehlekazi lalisebhayibhileni laye lakhulelwa musi nguElizabeth, ekhulelwa semdala. Ndithi ya ithetha into yoba isimangaliso siyenzeka, isimangaliso. Uyazi makhulu uba ungamitha ngoku, uyazi uba ungamitha njengoba ugijima no-Ben 10, uyazazi uba ungamitha makhulu isibetho makhulu, usogqiba ugodle usana ulubeleke usana xa kuza abantu logqume, ngoba lobe lifana nosinazo awuzuthi lo lomnye umntu anizuhlazeka. Yethatha uBheuza, uyabona abantu abakuba bafana nawe. Uzohamba kumqakho kule demoni likhoyo libaphumeleyo lokungafuna ukhupha izishubu. Uzohamba yolala tata abuye nomntwana ovele njena njengungakwazi nokufanisa umfaniso sombona enenyanga yetata. Uzosixesha gqithi uhlanjwa ube usithi wena makathathwa agoduswe ngoba lo ayingwalapha. Abazuhlazeka. Hambani ke nina ningafuni ukwenza izwi elilikaThixo, ngoba awusoze ubethwe ngokuvuthwa komzimba ubheke emadodeni ungenzanga nto. Ukuvutha komzimba nasi sisibetho. Ndiyayifundisa yakasengqubusini tata leyo ba uThixo sube zophruva ngenye ixesha kwazi wathi kodwa sibona isibetho esitata bazomitha abafazi benu njengumbo elelagorha lendoda engakaya esikhathi selisystem. Uzomitha umqakho umntwana wesithathu engamithiswa nguwe. Njengoba bakho bemhlophe befana noSosilina abantwana, uzobetha ikhanzela imnyama 2 elifana kwatata uSibhoko.
anizuhlazeka nina Thixo uzolibetha sisibetho nasi ngokuvutha kwantoni komzimba qhuba ke tata njengoba ke ezodestroy umsebenzi ufanele into yoba yabona amagqwirha njengoba nawo umsebenzi wawo lokuvuthisa imizimba ifana uba nathi njengoba sesiyikrobele loo nto nathi siyikrobele loo nto isenzeni thina ke ngoku homework hayi homework homework or assignment noba solobola intombi kovela ntombi ayixhaphaze noba sosakhe indlu sozuyihlala nanso-ke iyoba libhodlo oko wawunoxande lumile inkunzana into amthapha ohlaba gqitha ntoni kukhona nakweli cala ikhona ngamampondweni umile inkunzana uba ngathi le ndlu ingaziye ndawo funa nje ngevesi 30 tata basawufikile siye pha ku-45 bazazifundela yes noba sosakhe indlu sozuyihlala uyakuba ngatyala isidiliya ungaxholi phantsi kuso nanso-ke ifika inkumbihle into ebangalo singaxholi into ngula Malaki chapter 6 xa usehla pha uthi uThixo ndoyikhalimela inkumbi etheni edlayo ithetha uba ke inkumbi uyayiyeka idle isidiliya ungaxholi nento le batyeba balaphelo kwakho some nko esakho isidiliya 48 okay 45 zonke ke ezi ziqalekiso ziya kukujikeleza zide zikufumane ithetha into yoba njengoba ndisithi hambani yofunda ezaziqalekiso njengoba ndibandiqakatha zisuka kuvesi 15 yabona sesiko-45 ngoku wena uzosifunda zonke ke nezisishiyileyo u-45 ufika nje ayine athi tata ubhewuza uba ngakumkakho akalalwanga ndoda yimbi kodwa ukuvutha komzimba kuzoba khona uba kukho ukuvutha komzimba kodwa ubuthwangathwanga kuzoba khona yetata sikhona esizoba khona uthi kuvesi 45 zojikeleza zijikeleze zimane zikuthaka zingakufumani kodwa kuvesi 45 zizakufumana verse 48 ngenxa yokuba ungaliphulaphulanga ilizwi likaNdikho uThixo wakho ngenxa uba ungakhange uphulaphula imiyalelo nemimiselo endikunika yona awufunanga ukuwumamela lo umyalelo unikwa nguThixo namhlanje nale mimiselo akunika yona ziya kuba ngumqondiso nesimanga kuwe nakwizizukulwana sakho futhi kube nini ngumqondiso nezimanga aleluya kwenye indawo ethi xa ukhupha izishumi uThixo ubambisa kwayinhliziyo yabazizukulwana zakho alibonke igama lenkosi uYesu khawufundele 26 verse 12 to 14 siye kuthandazeni yes 26 verse 12 to 14 njalo kunyaka wesithathu ngunyaka wesishumi khupha isishumi sesivuno sakho usinike abaLevi nabangeneleli nenkedama nabatolokazi khona ukuze bathi xa bebonke kuzo zonke izixeko batye benene olufana yeah banike unike ngokuba nika imali bedle bonele kwalevi sisazozisa isishumi bazalwana isishumi sale mali lapha epokothweni kuwe siza apho uzonikeza isishumi esale ilapha epokothweni kuwe baqonda abantu stand up stand up stand up stand up sit down stand up stand up stand up sit down stand up stand up sit down ndibona kulezo zilisa ekubeni siye kuvaleni bangozela kanjani obilala kanjani nithi lala kanjani ayilali indoda kuphekwe inyama ayilali indoda kuphekwe inyama ngoku ndiyababona balala hayi ulala kanjani sithi ulala kanjani na ayilali indoda kuphekwe inyama ayilali indoda kuphekwe inyama ayilali uzolala awuzulala xa kuphekwe inyama kodwa xa sendisithi ngoba sizithintithe uzolala hayi awuzulala khomntu uzolala ngoku ake sivale amehlo senze lo mthandazo emva kwam
Nkosi uYesu ndizisishumi kuwe sisiqhamo sokuqala kodinike kona ndityalela ukumkeneni bakho imbewu yentsikelelo ndilindele iintsikelelo eziphuphumayo eziphindaphindiweyo zibuyele kum. Ndiyabonga Nkosi. Amen. Uyabona lo mthandazo awukho mde. Lo mthandazo ufana xa ugqiba uthatha isishumi sakho sifake envelophini uthandaze. Umthandazo o-straightforward, o-direct, that ufutha, o-specific, ongajikeleziyo. Ndizisa Thixo oku kweshumi, ndizisa oku ndinike kona. Ndilinde ntoni Thixo? Intsikelelo kuwe. Andibonge igama leNkosi uYesu kule nto ndinike yona. Njengangoku sizohlabelela umhlabelelo. Iphi worship team? Hayi, yeki worship team. Ukhona mamnqasa? Ukhona mamnqasa? Izapha mhlezana. Shayeleni izandla. Uzohlabelela ingoma ethi akekho onjengawe ongali. Wayisenza ngemali. Ngelo xeshelo ndifuna beze bengazogida. Bezonikela izishumi zale mali ephaya ezibhekini zabo. Kusaba neyami ibheki nazo. Uba ayinayo ngumhlolokazi owawenekeni izoba yipeni. Sinikela nje isishumi sale mali onani. Ubune-5 rand ndifuna i-50 cents. Ubune-1 rand ndicela i-10 cents. Sizonikela ezi zishumi kubani? kuThixo. Uphi Sizwe? Hayi futhi lapho hayi leya imhlophe kodwa ngepha isithi ngakho lapho imhlophe na imoto emhlophe yamanzi izofethi sibe sibahlabelela ukuthi baba kanti umanyawuza lo nimjongile sibahle sinje wethu siba wesi bona xa sekubona uYesu. Haleluya. Yilonto bamndamase baye basilandela safika sabahlamba ngexesha liphithizela ngezimotweni niyothatha imali. Uyahlabelela umafako wena uzokusukuma nje wena yazi ungagidi kakhulu uyayibona nje ulungele nje ukuzonikela. Kaloku mna ndikumfundisa ndifuna bagidise ngoba xa begida bazoba namaphika sizabavangeli ngosezanto zokugida. Ya mna ndiyazinesa ukwenzela ukuba zizinise zilele ngecala ukuze zikwakhe shokudla. Oh